Ngwatanĩo ya ũlei ĩtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaendeea na kũvũthĩĩsya vanene ũtongoi wa President William Ruto, aimũtũla mũtĩ minista wa ũiiti Aden Duale kwa ũũngamĩi mũthũku wa walany'o wa ũiiti wa SHA vamwe na kũthũkya ũthũkũmi mũvĩanĩ ũũ wa ũiiti. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Wote, kauntinĩ ya Makueni kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, Gachagua nĩwaweta Ruto e mwamba na Duale tamo methĩĩtwe mayũya mbesa sya SHA, aiweta ta mavetangie NHIF nĩ kana kwĩthĩwa na ũtonyi wa kũya mbesa ii kwa nzĩa yĩ laisi. Titus Makau nĩ livota witũ kuma Wote. Aineena e kũsio mbunge Wote kauntinĩ ya Makueni, Gachagua nĩwasũngĩa Duale ĩtina wake kũmwenda ethĩwe na ũkũsĩ mwĩanĩu kũmũkonany'a na ũng'ei wa mbesa sya SHA, o tondũ ũneethĩiwe ũiweta mũthenyanĩ wake wa mbee wa ndambũka ya Makueni, vala wamũtavya kana mũvango wa SHA nĩ mũvango wa ũng'ei na ũla waseũviw'e kĩeleelonĩ kya kũya mbesa sya ene nthĩ, na vala masivitalĩ ma silikalĩ maendee na kũthekeleelya kumana na makoani. Sasa, katika ile consortium ambaye ililete biashara ya 104 billion, kampuni inaitwa Convergence Network Solutions iko na 17.89%. Hiyo kampuni ni ya Waziri Aden Duale, ndio mwizi mkuu katika Jamhuri ya Kenya. Before the launch of SHA, NHIF had proposed that they be provided with 800 million Kenya shillings to create a new system, to upgrade the system that they had, to make it compliant to the present times. Instead, William Ruto, with a scheme to loot funds from the people of Kenya, scrapped off NHIF and brought SHA. And a system was procured at a cost of 104 billion Kenya shillings. NHIF had indicated that they only needed 800 million Kenya shillings to upgrade the system. And it's a shame that hospitals have rendered services to patients across the country have not been paid, and they are owed billions of shillings. But this company owned by Duale is paid on the 2nd of every month. And what is even more interesting, to conceal their intentions, this money is paid through Digital Health Agency, whose executive chairman is Silas Simatwa. Silas Simatwa is a business partner of William Ruto and runs Amaco Insurance on his behalf. Gachagua nĩwaweta NHIF ta yavetangiwe nĩ kana ũng'ei kũtwaĩw'e kwa nzĩa yĩ laisi, aiweta kana mũvĩa wa maũndũ ma mĩkũmũkanĩlye wa walany'o wa SHA ta wathamĩiw'e Dubai na kũtuma vethĩwa na nzika kũkonya ũũngamĩi ũũ. William Ruto, with a scheme to loot funds from the people of Kenya, scrapped off NHIF and brought SHA. And a system was procured at a cost of 104 billion Kenya shillings. The server for this system is hosted in the United Arab Emirates. In fact, SHA has no IT department. IT experts from the defunct NHIF were relocated to Dubai, where they are running this system. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kũsio mbunge Wote kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau.